Jadi inang, taon sadia ma inang di aha on? Direnovasi ulang? 2001. Oh. Alai anggo mambaen balita on, sejarah on, tingki amang Bupati RE Nainggolan. 1834 ma kejadian on ate. 1834 halak on meninggal. 1834 ma nuaeng seni akhir di Jerman. Saribu? 834 meninggal. 1834 tanggal 6 Februari ma lahir nuaeng sian di Jerman. Jadi sabotulna amang. Sikola Zending. Sikola Zending i. Olo. Dibuka nuaeng sian ma i di desa Pancur na Pitu Tarutung. Disi ma diterjemahkan Alkitab na parjolo tu bahasa Batak. 1862. 1934, ah, ro. Pardamean antara Amerika, utusan hamba Tuhan, dohot pinompar ni Ompung Raja Panggalanna i marga Lumban Tobing. Laos dipangido ma dua boanonna na sikola pendeta tu Amerika ganti ni halak on. Alai goarna pe na marsala amang, ndang adong na olo mabiar, dirimpu na naeng balas dendam. Di keputusan on ma dibaen ndang boi be dendam Amerika tu halak Batak. Mudar ni halak na mate martir, i do boni ni huria ni Tuhan Jesus. Jadi on, inang, mudar ni halak martir, martir, i do boni ni huria ni Jesus. Tuhan Jesus. Tuhan Jesus. Amang, anggo holina dison ma. On ma batu pertanda sian Amerika. Dung dipatudu ompung nami kejadian i on na jolo nang onan do. Onan hariara, holan. On. Ala ndang adong dope kantor kepala desa, ndang adong dope kantor polisi. Ingkon di onan do halak on diadili. Sistem barter dope na jolo. Olo. Jadi, dison kejadian i na jolo, sahat tu sadari on dison do tempatna. Oh, berarti on do inang, dison do molo holina asli. Oh. Jadi kejadian pertama di dia do inang? Tidak, di sini terus kejadiannya. Dison do tu. Mohon maaf molo hami amang ndang na huida hami kejadian i aslina. Alai menurut sejarah tu hami, dibunuh laos dipangan di onan. Oh, dison do dibunuh? Dipangan pe. Dipangan dison ma. Holina ma dison. Alai aha mambaen i, ala rekonsiliasi perang padri. Na jolo ninna, pemerkosaan secara transparansi. Iya, iya. Molo so sala au, ada visi dan misi mengislamkan Tanah Batak. Halak on harorona sian Barus. Sian Barus, olo. Pelabuhan besar Barus. Ai molo laho tu dia inna na jolo ingkon melalui Barus. Olo, jadi kan makana adong titik nolna di Barus i. Iya. Jadi mardalan ma halak on jalan kaki melalui Poriaha, Olo. Pagaran Baringin, Iya. Sigaruku, Iya. Sitapayan, Pagaran Lambung, Adian Koting, baru ma sahat tu luat nami on. Berarti 1834 on. Haroro ni Henry Lyman dan Samuel Munson. Henry Lyman? Henry Lyman dan Samuel Munson. Samuel Munson. Sian Boston, Amerika Serikat. Tujuan membawa Injil manang barita na uli. Alai di saat i ompung nami, mohon maaf, masih dalam kegelapan. Primitif, ah, ya. Jadi ndang diantusi ompung nami isi ni Bibel on firman Tuhan. Olo. Dipatudu do nian on do haroro nami ninna. Alai ompung nami ndang diantusi i. Selalu do ditugasi sada pengawal raja manang ise na mangalewati luat nami on, ingkon jumolo do malapor tu Raja Panggalamei. Tu raja? Raja Panggalamei marga Lumban Tobing. Panggalamei marga Lumban. Hami ma keturunanna generasi keenam. Jadi holan diarahkan, memang disungkun raja i do. Marhua do hamu ro tuson ninna. Olo. Goarna pe pendeta. Horas dame ma di hamu ninna. Mambege na mardame ma di hamu on do curiga ni ompung nami, ala keadaan perang, perang padri di Horas Lindung. Pada saat itu. Puasa mardame hita kan, hita ndang dope marsidandaan. Iya. Ndang dope hea hita marsalisi. Saulak nai husungkun hamu marhua, inna. Horas raja, inna. Ai holan na horas alusmu, hundul ma hamu. Asa sopan, asa raja haroromu. Pendeta ndang diantusi bahasa Batak. Iya. Ompung nami pe ndang diboto bahasa Inggris. Iya, iya. Semakin siap do halak i disuruh hundul. Saulak nai hamu husungkun marhua do hamu, ninna. Di alusna mohop situtu rohanami marnida hamu. Translate i do mohop i las rohanami. Senang bertemu. Hape mohop di hutanta nunga panas. Panas. I do mambaen ditangkup ma halak i, diboan ma tu onan on. Dison ma disidang ate. Olo. Dung disidang dison disungkun do parumaen i. Aha do hukuman baenonta? Didok halak on hita mardame, didok muse mohop rohana. Jadi sude ma warga dison dohot parumaen mandok, bunu ma bunu. Alai ndang holan hata, nunga pintor langsung dibuat hujur, piso dohot angka na asing. Oh. Mamereng keadaan i ma pendeta berlutut berdoa. Menurut informasi ndang dope amen, ditolak sian on tu songon. Dia masih histeris, ya, dipiham sada. Iya. Dihorja-horjahon, diuning-uning, ditortori bahkan. Jadi holina ma na disi. Oh, holina i pamasuk, ise do pamasuk katanya. Maka disurathon disi, Zur Erinnerung an die American Märtyrer des Evangelium in Batakland Handeliemen en Samuelson. Tahun 1834. Jadi on ma parningotan di halak Amerika, Evangelium di Tano Batak di tahun 1834. 1834 kejadian di tahun i ma Nommensen lahir di Jerman. Tubu ma disi ma. Iya. Jadi dipelajari Nommensen ma kegagalan i di bidang bahasa. Gabe parjolo ma Nommensen belajar bahasa Batak di Nederland. Ala godang do diboan penjajah i mulak dokumentasinta. Jadi disi ma diboto ibana tradisi ni halak Batak. Ingkon raja do na parjolo dipajonok, manang aha diparentahon raja i turut ma masyarakat desa. Berhasillah pendidikan Nommensen. Dibuka ma nangkin on sekolah sending di desa Pancur Napitu, disi ma diterjemahkan Alkitab tu bahasa Batak na Pancur. Jadi molo hami sian generasi paonomhon nuaeng pinompar ni Ompung Raja Panggalan i, setiap pengunjung yang datang, mangido hami dengan sangat asa marsitangiangan hita, sahat berdosa tiap-tianan i pinompar. Olo, inang, olo, pas inang. Asa anggiat luat lepas ma inang, inang. Gabe habaoran ni pasupasu. Ala saleleng on sai didok do, na terpuruk do luat i, na songon on do, maol maju, maol seperti ini. Alai tongtong do hami mangido tangiang sian angka hita na masihaholongan di bagasan goar ni Tuhanta tanggal 18 Agustus on, seperti pelangka yang di pinggir-pinggir jalan, patupaon do partangiangan songon KKR dison, dipimpin oleh Pendeta Andre sian Amerika. Rap do hita martangiang bersama dison. Dison tanggal 18 on? Tanggal piga, inang? 18. Di pinggir jalan i nga tabaen angka spanduk. Olo, oh, i di. Iya. Dison di tempat ni. Adong hubereng mengisi KKR. Lima, iya, lima. Oh, nang dison dibaen on jadi. Iya. Jadi dison do hita masuk macam itu. Iya. Jadi on ise do baenon na? Angka pendeta sarjana hasil dari didikan Nommensen. Nommensen ate. Iya, setelah berhasilnya, aha, penginjilan di ruang doa khusus. Ruang doa khusus. Alai holan songon on do model na dibaen sude ate. Iya. Cerita sejarah tuh. Cerita sejarah na. Perjalanan. Sejarah bergambar, cerita bergambar. Oh. Jadi molo kondisi ni on inang songon marhua do nuaeng on? Oh, situasi di luatta on. Ni on, adong jabu dua, adong situasi di haroro ni pendeta na dua on. Olo. Adong do na marnida ina na marduda di jolo ni jabu pada saat i. Olo. Adong muse do na mulak sian tombak. Di huta nami on amang martoba. Olo, angka sandadang ate. Marhaminsion. Dung i adong do na mangordangi i ma pada saat haroro ni halak on i di ladang. I do inang ate. Iya. Berarti memang kisah nyata do hape na didok ni hape. Kisah nyata. Na mandokkon, aha do, di Batak, dibunu, dipangan. Asa ni tong do holan cerita i. Alai au tetap do ndang sependapat molo didok alani sejarah on gabe dibuktikan orang Batak kanibal. Kalau sejarah ini tidak membuktikan orang Batak kanibal, tapi karena miskomunikasi. Komunikasi, betul. Iya, sebenarnya boi masuk akal i miskomunikasi. Contohna, hepeng inna, hape bayo on mani inna. Iya, itu. Boha ma ndang domu pangkataion i tong. Ndang domu be. Ima, mohop dohot las. Mohop dohot las. Las. Molo las rohangku, memang mohop do tong las. Iya. Molo las kan mohop. Iya. Alai meletakkan tata manang kosakata i nga berbeda. Sarupa molo bahasa Batak, las rohanta inna, ro ma Sidimpuan, milas. Milas, iya. Itu. Jadi godang do antong na salah bahasa i. Gabe umbahen terjadi songon. Tarsongon di Sidimpuan, molo poso-poso inna doli-doli. Olo. Hape di hita poso-poso, dakdanak na baru tubu. Baru lahir. Molo disan, poso-poso i doli-doli. Oh. Ninna amang, mohon maaf, hita nuaeng angka naung na tua-tua. Molo di Sipirok, molo didok bujing-bujing, nga sangat bahaya ke daerah kita sini. Olo. Sangat. Molo disan, anak boru di. Anak boru di. Jadi ima antong perbedaan. I do inang ate. I on ma hape. I on inang, tempat untuk bersantai. Beribadah. Dison harus mengenang pinaarga ni halak Batak pada dasarna di jolo ni. Oh, berarti molo keturunan ni Lumban Tobing, hamu ma ison amang inang sude. Jadi molo, ma jo inang, molo hamu nuaeng na ro na Lumban Tobing, godang do hamu naeng tu parserahan mangaranto manang na boha do hamu ison, ahana? Godang do tong na laho tu luat parserahan i, ala boti amang. Menurut prediksi, ala mungkin songon i dope cara berpikir na jolo, molo tinggal di huta on ninna ndang ra maju amang. Jadi gabe godang na maninggalhon huta on, laho be ma marjalang. Dengan bukti molo di parjalangan i memang berhasil. Maksudhu songon on do amang inang. Berarti kan ndang na betul-betul terkutuk keluarga i kan i do nuaeng. Saonari amang, ba ma dohononku. Alana adong do tong didokkon i, songon i bahasana, molo berhasil do ibana berarti holan na hurang do sian huta on, makana boi ibana i, ai biasa halak Batak songon i, iba pe naeng bisa huta. Yang molo huta iba, ai na gabe tong do holan mangula iba. Iya, boi. Alai songon on amang. Ndang hea margabus di Bibelta i. Sai na luluhononku do dosa ni amana tu pinomparna, ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon. Pinompar ni na sogo roha di ahu. Iya. Alai asi do rohangku marnida na marribu-ribu, na so mangalaosi patikki. Iya. Itu nyata. Kenapa tidak? Ya jelas. Alani mungkin dosa sangat lambat memang kemajuannya, amang. Ingkon angkuanta do. Jala na jolo, anak sasada, anak sasada, son pun. Tu ahu ma jo contoh kan, amang. Mertua sada, bapa ruma sada. Alai mauliate ma di Debata. Hami, nunga be hujangkon hami Kristus i di ngolunami siganup ari. Dilehon Tuhanta do di hami ualu dakdanak, lima baoa, tolu boru, 10 ma pahompu. Jadi alani do amang, molo tadok na dikutuk huta on, hurang terima do iba. Ai, kadang alana dibaen Tuhanta do aek, aek do hangoluan. Aek do hangoluan. Suan-suanan hau pohon tumbuh. Mungkin cara berpikir dan kinerja itu yang dulu tidak begitu maju. Jadi anggo nuaeng nunga semakin maju. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma inang. Jadi au on dope inang, Hape di Sibolga do au. Torus do hulewati. Ndang huboto aha do sebenarna tempat on. Iba ibana. Ah, boha i ningku, i do i ibana. Jadi parbarita na uli di taon 1834, dibunuh laos dipangan di Tano Batak. Ison ma hape. Ison do hape Tano Batak na nidok ni ate. Au pikir di Tarutung manang na di aha. Di Balige. Bukan, termasuk do on antong Tano Batak. Jadi di taon 1834 halak on meninggal, taon i ma lahir ni Indonesia. Tabuktihon ma i nang pe di negara na berbeda, holong ni roha ni Tuhanta i tu hita, ndang dimaloas hita. Laos gabe di bagasan haholongon ningku. I ma jo na boi ipatorang inanta, inang on. Nah, di belakangnya. Subur, bagus. Kacang bagus. Padi bagus. Jadi, di sinilah kampung ini dulunya, Martin Henry Lyman dan Samuel Munson dibunuh. On ma na gabe partanda jala dison ma bangke ni ompunta i ma Martin Henry Lyman dan Samuel Munson. On ma sebagai prasastina jala dison ma ibana dibaen. I ma jo na boi pasahat hami di bagasan botari on. Mauliate ma di hita. Mari kita tegakkan dan kuatkan iman kita. Perbedaan bukan menjadi persoalan, tapi perbedaan menjadi pengikat pemersatu bagi kita semua. Horas.